C'est vraiment elle? Oui, oui, c'est elle! Salut, je cherche le poney responsable. Je dois préparer mon réglage son. Mademoiselle Sunburn Serenade, j'allais justement prendre de vos nouvelles. Je suis la princesse Twilight. Désolée pour tout ce désordre, ce n'est pas dans mes habitudes. Patauger dans la crème. Tu as la chantilly en visuel? Visuel confirmé. Nettoyage. My Little Pony, le film. Exclusivement au cinéma le 18 octobre.